Fyrirsögn nummer 2 af þessu sinni, hún tekin af mpl.is og þar eru með það sem ég var að ræða hér upphafi. Ríkið leggur 80 miljardar í samninginn. Við ætlum að skoða þetta. Þetta ágætis greining hjá Morgunblaðinu. Þarna segir náttúrulega bara að ríkisstjórnin mun leggja fram 80 miljardar króna í aðgerðir á samningstíma stöðuleika samningsins sem var undirritaður í Karphúsinu í gær. 80 miljardar slatti af hérna, hvað erum við ekki að tala að borga út Grindavík fyrir sambarlega upphæð. Ég held að það sé eitthvað svipað. Þannig að hérna, þeir sem eru þeirra skoðunar að ríkisútgjöld bera haldi í lámarki og svona, þeim svíður þetta einhverju liti. En eins og við rættum á hann, þá eru hérna, vísbendingar að þarna séu nú bara verið að setja inn í samfélagsáttmálan atriði sem að við Íslendingar eigum að geta verið stoltir af þó við séum ekki gallharðir sósialistar. Förum aðeins yfir, hérna, það eru glærur inn í þessari frétt. Ég ætlaði svona, þarna eru aukna ráðstöðun að tekja fólks í leiguhúsnæði. Þarna eru eitthvað fyrir þig, Ingimar. Visla. Það eru sem að hérna, bætur fyrir leigubætur hækka og, hérna, og þetta eru og aukna barnabætur, auknar húsnæðisbætur. Þannig að þetta ætti að geta fært fólki sko alveg auka 500 kall á ári eða eitthvað svo leys sem að hérna, þessar tölur benda til. Svo eru hérna, einnig sko vaxtabætur fyrir þá sem að greiða húsnæðislánum. Kannski hérna, erfitt að lesa í þetta, þetta ætti að geta hækkað sko af 40 miljón krónar láni geta húsnæðisbæturnar farið upp um 312.000 krónur. Og þeir sem eru með 15 miljón krónar lán um 540.000. Nú, hérna, sérstakur vaxtastuðningur eftir tekjum og eigum, þannig eru náttúrulega einstæði fóreldrar að koma betur út úr þessu öllu saman, farið ennþá neðar, hérna sjá við þess að farið neðar hækkun barnabóta, eða einum neðar, fyrir ekki lengra, þannig er það, hækkun barnabóta. Þannig að sjáum við sko meðal við tekjur á mánu, 450 krónur á mánu, þá ertu að fá 990.000 á ári í barnabætur en það myndi hækka upp í 1.174.000 fyrir einstætt foreldri með eitt barn í leikskóla og eitt í grunnskóla og svo framvegis. Þannig að þetta eru, hérna, þarna eru sem sagt að koma til endurgreiðslur á sköttum og svona til þeirra sem að eru að byggja þetta land með hérna, einhverju fæðingartíðni, þeir sem eru að fæða börn á Íslandi og eru að alu börn á Íslandi fá þarna eitthvað tilbaka sem að er Já, eru einstæðir aðalega Já, aðalega eru einstæðir, en ég fór að skoða þetta í gær og hérna og það eru aðeins lærri upphæðir eða þú ert hérna, giftur eða í sambúð það er eitthvað svona hvað sá ég þetta til, það var ef þetta er sko 200.000 kall hérna, fyrir einstæða móður að þá fá sko, giftir foreldrar 250.000 saman já, var, já, ok var, það er hvernig sirka svoleiðis já, ok já, og hérna og einhverju liti er það kannski ekkert rosalega ósangjant sko. Nei, þú sér það ja, þú veist, margir, þú veist, einstæð er náttúrulega bara það er miklu auðveldara að vera saman í þessu já, algjörlega og útstendur, veist, miklu verið og berangri en þarna er eins og við nefndum í upphafi líka að það er ekki tekið til þetta þess að hinum megin við einstæða fóreldrið er kannski annað B-fóreldri sem er að taka þátt í uppeldi barnanna að sko 50% leiti, það er að taka 50-50 viku og viku og er að greiða einstæða fóreldrinu meðlög sem að þau fá bæði vegi skattfrjáls til sín en B-fóreldrið, þins vegar, sem er hann einu megin, er ekki að fá neinar af þessum bótum og þetta eru þetta hérna, eitthvað sem að lítið tala í íslensku samfélagi í dag er að sennilega eru sem sagt, þessi hópur fólks sem að kallast B-fóreldrar í mörgum tilfellum verst statti hópurinn á Íslandi. Já, mér minnir að það hefði verið svo sem er yfir mæðrastyrsnefnd þegar hún var spurð sko hérna, hvað er verst statti hópur á Íslandi, hún einstæði fjöður. Já, einmitt, akkurat. Þú veist, þeir bara, þessi B-fóreldrar, basically. Þegar, þú ert sko og hérna, þú ert bara komin í algjör að dauða gildru ef þú lendir í því að vera svona B-fóreldri sem að hérna
sem að þarf að taka fullan þátt í og vill taka fullan þátt í uppeldi barnanna þína. Sjáðu bara fyrir þér sko ef þú átt þrjú börn með konu sem þú ert búin að skilja við og þið eru með samkomulag að þú fáir ef þú ert svo heppin að þú færð að hafa börnin 50-50 og ert ekki tálmaður. Já. Að hérna að þá þarft þú náttúrulega að vera með jafn stóra íbúð og kona þín. Þannig að þú þarft að vera með herbergi helst fyrir öll þrjú börnin. Mm-hmm. Þannig að þú þarft að vera með íbúð með fjórum svefnherbergjum og það kostar sitt. Mm-hmm. Og þú þarft að hérna gefa börnunum jafn mikið að borða og taka þátt í öllum þeim kostnaði sem að því fylgir að hérna til jafns við móðurina. Mm-hmm. En þú þarft eins og það segja áðan einungis að blæða út sko meðlagsgreiðslum sem að konan þarf ekki að gera, hún þarf bara að taka á móti þeim skattfrjálsum og hún fær síðan allar bætur, þú veist, þannig að þegar uppi staðið þá er, og það er, ég séð menn tala það, að þetta séð svona vís leið til þess að keyra menn í gjaldþrot og það er, já, er langt sjálfsmór. Flest já, og gjaldþrot kannski fyrst og síðan sjálfsmór og það er hérna það er ömurlegt að kerfið einhvern veginn algjörlega líti framhjá þessu öllu saman. Og Pældi, þetta sem þú varst að lýsa er ekki vestastaðan til að vera í. Það er að vera tálmaður. Já, einmitt. Þú veist, þannig að þetta er verra en þetta. Tálmaður og svo færðu bara meðlagsskuldir og færðu aldrei að sjá börnin og veist, drottin Jesús. Síðan er hérna talaðum sko samstæðum að brúa bilið, allir aðilar munum taka höndum saman og vinna með markvissum hætti af því að brúa bilið milli fæðingarról og svo leikskóla á samningstímanum með því að tryggja öllum börnum leikskólavist. Þetta hefur maður heyrt 100 sinnum áður og engin skildi trúa þessu fyrir en í fullan hnefana, fyrir en eitthvað er komin á borðið. Þetta er auðvitað hérna, algengasta lofor stjórnmálamanna í aldraranda kostninga og hefur aldrei verið staðið við. Og það er sko, þarna væntanlega sko, af því að þeir eru að tala um að brúa bíl á milli fæðingarólos og leikskóla, þá fyrir það af því að fæðingarólos er bara 12 mánuðir samanlagt, þú tekur karl, fæðingarólos konu og karls, þá er það 12 mánuðir sem þýðir að þeir ætla að brúa þetta bíl, þá ætla þeir að lofa öllum leikskólavist frá 12 mánuða aldrei. Já, hvað var þín ekki að verða 2 ára? Minn var sko orðin hérna, 26 mánuð þegar wow. Hann komst inn á leikskóla síðast. Það er því að fengið ansi langt fæðingar orla þá til að brúa það bíl. Akkurat, og það var sama með eldri strákin og núna erum við með litlu stelpuna bara heima og hérna, við erum milli vonar og ótta að eitthvað gerist en hérna, þetta er náttúrulega aldrei að fara að gerast í okkar tíð sko. Það er að segja við verum, þetta verður ekki komið á þegar að dóttir mín verður 12 mánuð, það er alveg ljóst. Síðan er sagt þetta til að sko, aðgerði gegn kynbundnum launamun. Þetta hljóma mjög illa. Já, til að útrýma launamun sem skýrist af kynskiptum vinnumarkaði og kerfisbundum vannmati og hefbundum kvennastörum verður unnið að virðingamatskerfi sem byggir á tillögum aðgerðahóps um launajafnrétti og jafnrétti á vinnumarkaði. Þetta er enda sko... Sko, ef þetta er gert rétt, já. Þá er þetta mjög gott. Hækka leikskólakennara, hækka heilbrigðisstarfsfólk, þú veist, hjúkkur, sjúkraliða, þessi mikilvæg störf sem eru kvennastörf. Þetta er akkurat sko í fyrsta skipti sem að maður sér texta sem að er að adressa einmitt það. Já. Ekki hérna einhverja jafnlaunavottun og krap. Heldur, útrýma launamun sem skýrist af kynskiptum vinnumarkaði og kerfisbundnu vannmati og hefðbundum kvennastörfum. Þá verður unnið að virðismatskerfi sem byggir á tillögum aðgerðahóps. Og eftir er ég kannski svo mikill sósialist orðin að ég hlindur þessu orðalagi en verða að setja fyrirvara á hvernig þetta verður framkvæmt og hvaða hérna, hvaða sem sagt, nefndir verða settar á og hvernig útfærslan á þessu verður og endanum það og allt eftir að koma í ljós og þekkjandi íslenska stjórnmálamenn og þá gæti það vel orðið einhvers konar disaster. Það verður bara að segjast eins og það er. En þetta er sem sagt aðgerðnar í hnotskurn sem að ríkið allar að koma að og við nefndum skólamáltíðarnar líka áðan sem eru hérna, sem eru leið vinstri grænna til þess að tryggja sér atkvæði fyrir peninga annara. Klassíst bráð vinstri stjórnmálamanna. En þegar allt kemur saman og þegar að, sko, við lítum til markmiðsins sem er að ná niður verðbólgu og hérna,
og fá stöðuleika sem er okkur öllum svo mikilvægur mm-hmm. að þá gæti þetta verið gott skref ég hérna ég bara einhvern veginn þú veist, ég er orðin svo lamin og barinn hérna af þessum stjórnvöldum sko að maður trúir engu fyrir en að einhvern veginn það bara komið á borðið Já. Og þannig að hérna við eigum eftir að sjá bara við líka næstu seðlabanka eða sem stýrivaxta ákvörðun hvort að þar verði tekin einhver skref til þess að hérna að slaka á þessari hengingaról sem við erum í vaxtabyrða og hérna og vaxta okur sem við búum við hér á landi en þetta ánægjulegt það að segja, það ánægjulegt að samningar að það hafi tekist bara einhvern veginn að baka vöflur og mm-hmm. allir eru glaðir og þetta hafi ekki, einhver hafi rokið út og hóta verkfall og fari í verkfall og allt þetta, það opbóslega ánægjulegt og lýsir hérna eins og ég sagði í upphafi miklum auknum þroska frá því sem að var hérna í síðustu viðræðu lotu sem að það sem að eldar loguðu þannig að ef við ekki bara að fagna þessu er þetta ekki gleði tíðindi ég held það svona heilt yfir gleði tíðindi og hérna við erum sammála að ríkir eigi að skatt peningar okkar eigi að renna til góðra mála og hérna, það svo sem ekkert þarna svona stórkostlega illt sem að maður sér íslenska skattpeninga fara í. Svo bara spurning hverju maka krókin sko. Já. Ha. Akkurat. Það er alltaf einhverjir sem að maka betur krókin en aðrir.